بسم الله الرحمن الرحيم. بشرى لنا نلنا المنى زال الأنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Hendaklah lidah itu dipelihara daripada berkata barang yang dilarang pada agama, seperti berdusta, mangufat, mencela, dan sebagainya. Arti sebagainya tuh ada aja lagi nang lain daripada itu tuh. Nah, lalu kita di sini disuruh supaya menjaga lidah. Muntung disuruh memelihara. Agama menyuruh jangan sampai manggawi kata-kata dusta. Bahaya ini. Kita kebanyakannya kata-kata dusta tuh nang kaya ibarat dimain-mainakan. Dimain-mainakan ngarannya. Seakan-akan kata-kata dusta tuh kada dipertanggungjawabkan di akhirat, seakan-akan. Padahal tuh dosa besar itu tuh. Ini bahaya. Akibatnya tuh nang urang berdusta tuh akibatnya nang asalnya akrab kada jadi akrab lagi. Nang asalnya sayang ampih jadi sayang. Apalagi nang asalnya cinta timbul malayang. Nah, juga kan rumah tangga kan. Laki berdusta anu bini kaya apa? Binian. Laki berdusta nyata-nyata tahu sudah nih pada berdusta, kaya apa perasaan? Sakit kah kada? Ah, sakit kah? Bini jua berdusta anu laki, ayo rasakan lelakian. Ini mah sudah nang lakinya ada. Anakan juga kalau diresaknya lagi. Ah. Amun inya di dalam rumah tangga saling dusta berdusta, bini berdusta anu laki, laki berdusta anu bini. Ini bahaya ini nih. Makanya agama melarang itu tuh. Ancamannya bagi orang yang berdusta nih, ancamannya. Ancamannya bagi orang yang berdusta, maka dimasukkan oleh Allah masuk ke dalam neraka. Itu ancamannya. Kenapa matinya orang tuh mau berdusta? Jawabannya orang tuh jahil di bidang agama. Amun orang bujur-bujur berilmu di bidang agama, kada mau berdusta. Tahu adabnya, siksanya tahu. Amun orang bujur-bujur berilmu. Nah, ini nih. Lawan pulang bila orang itu berdusta anu orang lain, malaikat bejauh. Kada parak. Malaikat siapa? Amun pancabut nyawa terus saja bejauh. Anda beparak mencabut, kenapa malaikat mencabut nyawa? Bahwa berdusta. Bejauh malaikat mencabut nyawa. Enggak kanyamanan kayak itu. Ini ada khusus diarahkan oleh Allah kepada kita masing-masing malaikat. Jadi bila umpamanya kita mengeluarkan kata-kata dusta, malaikat tuh bejauh. Malaikat apa? Malaikat pembawa rahmat. Bejauh tuh. Kenapa matinya bejauh? Karena ujar malaikat, orang yang mengeluarkan kata-kata dusta, Keluar daripada mulutnya berbau busuk, lebih busuk daripada bangkai. Malaikat aja kada hakun beparak. Ini manusia tahu didustai, dasar jua. Hakun didustai, sudah tahu-tahu hakun didustai, hakun beparak. Malaikat aja kada hakun beparak. Nah, ini. Amun urang karancakannya sudah badusta menjadi darah daging nih. Bila inya bapandir kada badusta, gatal muntung, bisa bujur tuh. Pamulaan iya haja ulun pandir. Sakalinya di tangah-tangah dusta tarus sampai ka hujung, dusta tarus. Setiap kali pandir badusta ada, setiap kali bapandir badusta ada. Itu nah urang sudah manjadi darah daging. Jadi bilanya bapandir kada badusta, kada nyaman muntung. Tuh ada nang sejenis nang kaya itu tuh. Tapi di akhir zaman, kalau urang jujur kada dikawani urang. Di akhir zaman deh. Tapi bila inya badusta, katuju urang mangawani. Kalau jujur ya kan, ada mau banyak berujung. Kada jujur, ada marasak kantong. Diakalani jua, diakalani jua kawan ai. Nah, ya tuh sudah mulai tuh. Makanya di akhir zaman semua umat manusia seluruh dunia tuh labih separuh daripada kada jujur. Di akhir zaman, kita ini sudah masuk di akhir zaman, seluruh dunia dikumpulakan saparuh labih kada jujur. Mudahan kita termasuk nang jujur saparuh nih. Kada gampang-gampang urang nang kada jujur nih. Lawan pulang bila urang tuh kada mau jujur, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan malaknat. Bila inya Tuhan malaknat, malaikat malaknat. Bila inya malaikat malaknat, tumbuh-tumbuhan malaknat. Bila tumbuh-tumbuhan malaknat, bantu-mambantu malaknat. Nah, lihat ini nih. Hati-hati itu urang rancak nang kaya itu, bautas aja, utas batu, batu akik, nyumpah itu tuh malaknat gitu tuh. Jadi manambahi laknat banar ada di awak ya lah. Nah, ini tahu kalau sudah ancamannya urang nang berdusta. Sudah tahu, jangan digawi. Kaya apa handak kada berdusta, am kada jujur? Bila urang tuh kada mau jujur, pasti berdusta sudah. Tapi bila urang tuh mau jujur, kebanyakannya kada mau berdusta. Gawian napa kah? Bilanya jujur, kada mau berdusta kah? Nah, ini nih. Inya ngaran badusta tuh kalau pang pandir haja kada, ada haja lagi lain pada pandir badusta, gawian tuh mau jua. Maambil upah, saja maikar. Nah, hitungannya nang 4 jam tuntung baangkut. Sakalinya saharian kan kada tuntung. Sakali angkut, duduk berko dua bilah dah. Wah, tuh maikar itu jua tuh kada jujur, badusta jua gitu tuh. Nah, itu di tingkah laku gitu tuh. Kalau pang nang kada jujur itu di muntung haja, nang urang badusta tuh di muntung haja kada, di tingkah laku mau jua. Nah, ini hati-hati nih. Nah, ini masalah dusta. Amun inya nang di atasan, di atasan nih buhan apa nang di atasnya? Bisa nyampe jua lah. Napa nang di atas? Nah, ya tuh, itu tuh. Bila urang nang di atasan mau berdusta, nang di bawah pacangan sakit tuh. Bilanya nang di bawah ini kada mau berdusta jua, pacangan anu tuh, pacangan tersiksa nang di bawah, paksa dia mendustai jua nang di bawah jua, nang taka bawah. Nah, apa nang di bawahnya lagi, ini nang menderitanya lagi. Nah, ini nih. Makanya bilanya urang nang ada baisi Bapuasa, wilayah di mana haja ada bisi bapuasa, bila inya tukang puasai nitu tuh urangnya kada jujur, bahaya kampung. Sakit kampung, menderita kampung. Nah, ini. Bilanya kampung menderita, ya tingkah lakunya kada pikirakannya lagi itu kenapa-napa kah nang digawi. Ya tuh gara-gara napa? Gara-gara nang di atas mambuat penderitaan ini nih. Nah, ya. Nah, ini masalah dusta. Disuruh kita apa? Menjaga lidah. Jangan berdusta. Mangupat. Apa arti mangupat? Lain mangupat nang sepeda motor tuh lain. Tuh mangupat ya. Mangupat nih. Ah, mangupat nih apa kan? Ah. Kaya apa aja aku kada manyambati, urangnya bujur kaya itu aja. Urangnya ingkat disambati ingkat, kat nang mana ingkat ja. Nah, bisa bujur urangnya kaya itu nih, paksa aku sambat han, paksa aja. Nah, dasar bujur urangnya gini bepanau, paksa ku kia nau, nak kamana nau. Dasar bujur urangnya bajalan bila tainggok, jadi ku kiau nggok, nang mana nggok. Nah. Ah. Ya benar nih. Jangan pina manyambati diurang, inya ada kalo bisi ngaran. Kababagusan ngarannya dikiau gagaran nang ulahan. Bah. Kita manyambat diurang asa nyaman. Nyaman mangiau diurang. Padahal nang dikiau mandarita. Kada ikhlas dikiau tu, kada ikhlas inya. Napa ikam ngiau aku nitu jar, tampar ni jar. Hah? Sambat lagi sakali. Badiam. Kaina iro iya pulang. Nah. Nyambat diurang ni nih. Nang manimbulkan dusa besar mangupat diurang, manyambat diurang, walaupun bujur nang kaya itu tingkah lakunya, disambat walaupun bujur, tatap hukumnya dusa besar jua. Nah, bapang nang kaya apa? Badiam aja sudah. Makanya ujar Rasulullah, bila urang tu sifatnya pandiam, selamat. Di mana selamat? Dunia selamat, di akhirat selamat. Kalau sifat pandiam. Ada kita, amun inya sifat pandiam, hujung disariki urang. Kada dikawani urang. Jadi sambatan urang pulang. Bujur lah. Aku lah katuju umur pandiam itu dia. Nah. Maraha kada dikatujui manusia, tapi Rasulullah katuju. Maraha kada dikatujui manusia, tapi Allah senang malihat urang nang banyak pandiam. Mana hakunnya Allah, Rasul katuju anu kita, manusia kada katuju. Dibandingakan manusia katuju lawan kita, tapi Allah dan Rasul kada katuju, pilih jawaban masing-masing. Kita bulik isuk, diam banar. Di hadapan laki diam, laki-laki salah napa kok. Ya. Napa umanya bila diam, tidak apa-apa ai. Mengamalkan ilmu banar ai. Badiam pulang kada rami nah jar laki. Nang masih pina pandir tarus, ini pina pandir tarus. Nah, terus saja lah maka itu. Nah. Ini. Nah, lalu pulang kita disuruh memelihara lidah, jangan mencela-cela orang lain. Tadi mangupat, ini mancela. Nah, kaya apa-apa kah gawian urang lah, jangan sasambati. Saurang ada bisi anak, saurang ada bisi cucu. Kalau-kalau karma berlaku, kaya apakah tingkah laku urang sakadar talihat, sakadar tadangar, iya sudah diam. Ini kada malihat hulu, hilir, tangah, subarang, tahuan barataan gara-gara nang saikung ni haja mambari habar. Kabanyakannya habar tu balabih, kabanyakannya balabih, kada mau pas. Bisa bujur tuh habar namanya aja. Padahal kenapa habar itu kan banyak lebih, coba kan lah. Nah. Punya kayak apa-apakah kemarin tiuran, sakadar kalihat aja bisa lahir. Aku ikam asal bakalangan hati aja. Kada nyampe, kada nyambatakan di ikam nih aja. Apa garang? Tapi di aku aja mau kayak ini, kayak ini, kayak ini aja. Nah. Inya bila urang tuh mahir manyambati di urang, bila duduk kada manyambati di urang. Ilat nih asal aku nang kaya apa lah. Jadi rancak taumpat tuh kawan bapandir ini taungut. Tapi bila mamandir di urang, wah, luar biasa pandir. Ini nih. Coba kita tanyaakan diri kita masing-masing nih. Katuju kah disambati urang saurang? Bila urang tuh katuju manyambati urang, kada dibalas nang disambati itu urang nang mambalasakan jua. Artinya urang nang manyambati nang itu kena jua. Nah. Bah, amunnya basasambatan, bah, iya am ini liwar banar kampung basasambatan teh, macam-macam aja. Nah, ini gara-gara napa matinya timbul badusta? Gara-gara napa matinya timbul mangumpat urang lain? Gara-gara napa matinya manyambati mancela urang lain? Gara-gara muntung. Wah, ini aku badusta kada beruntung jadi ya. Oh, ke warung nukar rokok, mahuhu. Lim, ada lim Aldico. Apa nih? Amunnya kawa nih ditatahani ai. Gara-gara muntung. Muntung ini kada betulang, ya apa? Kada betulang kalau muntung. Betulang. Muntung ini betulang kada? Igut pang ada kah tulangnya? Muntung ini bujur aja kada betulang. Tapi bila mancucuk padas pada tulang. Saminggu kada hilang itu tah. Satahun kada hilang rasanya nang di depan ucapan itu tah. Sakit nang apa? Urang tuh tacucuk duri sakit kada kah? Di tangan tacucuk duri sakit kada kah? Nah, ayo. Nah, ini muntung manyakiti hati urang lebih sakit daripada jariji tacucuk duri, lebih sakit lagi gitu tuh. Nah, timbulakan di dalam hati kada handak disakiti urang, jadi jangan manyakiti urang. Timbulakan di dalam hati itu tuh. Ingatakan, handak manyambati urang tutup muntung. Jadi itu nah. Kenapa? Karena mun aku nyambati urang, kan aku udah disambati urang kena jua, kada jadi itu tuh. Nah, kanapa matinya mau tasambati di urang? Kanapa inya mau badusta? Inya napa mau cela-cela urang lain? Inya kada kontrol pandir. Makanya ujar urang tuha bahari, bila inya handak bapandir, banganga dahulu. Nganga. Tahu nganga lah? Nganga. Tahu nganga lah? Itu ada tafsirnya gitu. Ada artinya, artinya bila kita handak bapandir tuh, kikiraakan dahulu pandir kita ni pacangan manyakiti di urang kada kah? Pacangan manyinggung di urang kada kah? Pacangan marugiakan urang kada kah? Bilanya marugiakan, manyinggungi di urang, nah, manyakiti hati urang, jangan diucapakan, iya manganga dahulu, iya itu tuh. Ah, cupus, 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 pak, apa urang di muha? Ranai lagi. Nah, gara-gara siapa? Gara-gara muntung. Mulai ini jahit, ranai lah muntung ya. Nah, kita jahit pulang. Nah. Ayo, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi keberkahan kepada kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menghilangkan sifat kita nang kada baik di dalam hati. Amin, ya Allah. Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita, dosa ibu bapak kita, dosa anak-anak kita, dosa laki-laki kita, dosa bini-bini kita, dosa orang yang sayang kepada kita, dan dosa guru-guru kita. Amin. Mudah-mudahan kita di sini takumpul, di akhirat dikumpulkan oleh Allah beserta Rasulullah, beserta orang-orang soleh dan beserta para aulia Allah. Amin. Harapan kita terakhir, berkah kita di sini membaca Thariqat Samaniyah dan mempelajari ilmu tasawuf. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mematikan kita dalam keadaan husnul khatimah, bi ghairi hisab, dan mudah di akhir hayat kita mengucap kalimah la ilaha illallah, mati dalam keadaan beriman. Amin, amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Amin, amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi kama la nihayata li kamalika wa adada kamalik. Allahumma ij'al wa awsil wahdi wa balligh wa taqabbal thawaba ma qara'na Thariqat Samaniyah wa ma amilna min anwa'il khairat bi fadlika wa judika wa karamika wa ihsanika fi hadzal majlisil mubarak, hadiyatan wasilatan wa rahmatan nazilatan wa barakatan syamilatan wa sadaqatan mutaqabbalatan nuqaddimu dzalik wa nuhdihi ila hadrati sayyidina Rasulillah sahibis syafaatil uzma inda sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam wa sairil anbiya wal mursalin, salawatullah wa salamuhu alaihi wa alaihim ajma'in, wa ala ali kulli wa sahabatil qarabati wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa tabi'ihim minal awliya wal ulama was syuhada was salihin, khususan ila arwahi kulluha minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ij'al quburahum rawdatan min riyadil jannah wa la taj'al quburahum min hufratin niran. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Minna wa minkum taqabbal ya.